Nu sta tudu avontadi. Ska, ska, ska. É modi go pessoal, tudu trankuilu? N ta spera ma sin. Simana ki pasa N tinha fladu nhos ma a Condizé sa ta prepara un novu tema. I dja sta konfirmadu. Mas é ka ben el so. É djunta ku MC Tranka Fulha pa traze tema Bu sta mutu avontadi. Izatamenti, nu tene teaser, nhos txeka un txerinhu. Avontadi, avontadi, bu sta mutu avontadi. Avontadi, avontadi, bu sta mutu avontadi. Avontadi, avontadi. Dipôs di odja es txerinhu, pergunta ki N ta faze-u é, será ki ta ben ser un hit? Dexa na komentáriu pa N sabe bu opinion. Sin ô nau. Basta bu poi la sin ô nau dja nu sabe kuzê ki bu sa ta responde. Kenha tanbê ki tene parseria pa sai é T Montana djuntu ku MC Prego Prego. Mas kel-li é asuntu pa más a frenti. Gósi N ta traze-u novu tema di Realix Sad, múzika txoma Praia. Un konversa ki el tevi ku si mai, sima el ta fla. Nhos odja un txerinhu. Nu dividi kama i máguas Nu dividi pratu i láguas Mama bu fidju dja ben sen ténpu ka. Diretamenti di São Vicente, gosi N ta traze nhos Marques, ki djunta ku Gio pa traze nu tema Pa Beck. Videoclip des tema dja sta ta roda, gosi txeka un txerinhu. Kis mesmu ki bu ta mon E kis mesmu ku mi pode torna txon Kis mesmu bo txoma di mon E kis mesmu ku mi pode txoma mon Toma kuidadu, toma kuidadu. Un pergunta pa bo ki sa ta odjan nes mumentu, será ki bu gosta di poezia? Si sin, gosi N ta traze nhos un pueta, se nomi é Badiu di Fora. El ta traze-nu tema Ora di Bai. Videoclip des tema ki sa ta roda na YouTube, Txeka un txerinhu. Dja sta kuazi na ora di fla dja N bai Sakedu raforta nha láguas kai Nha brasa nha mai. Agora sim ben odja un trechu di novu videoclip di T Montana, el ki djunta ku MC Prego Prego pa fazi es música ki ta prometi bomba. Asi? Bom, promessa é un kuza, realidadi podi ser otu. Manda komentáriu dipôs di bu odja bu fla si ta bati ou nou. Txeka. Dja N fla-s ma nha festa ta bai ti manxi Sold out, sold out Bo som sta da sold out Se bate na. Bom pessoal, kel é novidadi ki N trazeu li oji, N ta spera ma gosta, dexa komentáriu, partilha ku amigus, inskreve na kanal si inda bu ka inscrito, nu ta txeka num próximo, one love.